Korganti constituency kapalo Langlokso lems IBL pota akejoi pen keron pon. Labangso maya ke hai bidarambe egin pen simai chephem pupon. Bangso mayalong alohi aman pen Korganti BJP Mondol Secretary Doloingti mayalong chitongdon. Lapen Phongbirik Sakhi Kendra ke hai Bikrom Singh Rongpi. Lapen Mondol Secretary Sir Singh Hanse Bidasing Be SD Morcha Amai Phokor Kanti Mondol Lapen Revenue Department Ahin Pen Mondol Ake Hai Mongol Singh Rongpi Ananglita Chitongdun Bang Pharo ke Thamara Daphan akejoi pen longle patta keron pon Ake Hai Doloingti Ahin Pen Mai Along Pajermi Tikang Lapen Revenue Department Ahin Pen Ake Hai Mongol Rongpi Ahin Pen longle patta Aron atang alam jai tekang somsi labangso mai long sam jin pen longle patta ron ponlo Langlokso pen content se report news 18 diffo Pilihin pen ini cuma mondol lo dari raja sopi pansi pilihin pen dong pon itu mah itu untuk memberi sokti ando kayak Bikram Singh sopi pansi lagi pelan Rok Sing Kramsa Kota kerja jadi 2 ปีอ่ะนี่เป็นนี่ตุ้มเป็นลองทีมBJP governmentพันนับเป็นนี่ตุ้มกระเจงฮอนตุลิรามรองหางพันใต้นี่ตุ้มโจรคนนี้อาศัยนี่หินเป็นแกอันสิ Langlokso ai bilang patta keron pon nangli tum long pon igluma Oh, nilitum ini lah Langlokso lem sai bi long. BJP party hin pen. Mate Sakti Kendra hin pen la pente Mondol committee, Koranti Mondol committee hin pen patta keron pon la bang nilitum long pon iglo. te labang so long nangli tum gitu revenue la pen litum kar beng long kachari ke hai tim kar beng long CM sarpan pini nangli tum ning aklong ben kiro ki paji video ma Ahok lo. Bang so pota nilitum mapan akejoi pen nang claim pi mate nang pi ajoi ni. Nilitum kar beng long ASEAN sar ke hai tuliram long hang pan churu re ne la pen ning sampik lo. An pars tame nilitum kar beng long speaker mate da Koranti local MC ake hai raju sar pan tame ning sam ulo churu re ne la pente tim kar bang government pen bang so step ke ding mate la so asai ke ding pon pok job nilitum ning sam ulo la si asona thak dak nilitum kidu kila gara pan joy kipen asona pota akejoi pen agero na job nilitum ka do we same ning rong ulo pen ning sampik pini bangkon hansi potaron pon long iglo mate deng don long iglo pini dak Langlokso hawar long la lem sai bi long kiron pon bangke bang pharo thom an ke nilitum long ilo long news ke lang harat pan sampai kadom GP lo ini Langlokso war long Korkanti constituency ke palo pon lo bang itu tum la 2.0 patta akejoi pen Longso tim kar beng long hin pen ke panong pon labang so patta ke ron pon lasi labang so asai ke deng ponang kok labang ke ilitum akar biak khai tum mangke ilitum longle phelang do pus tami ilitum la longle RD mata avilu ke chini ne join ne petang an arat tum mangke pota kawe lapson si onglang lasi labang so bang putin arat adon tin sitame pota long et nangji pukema thapen ilitum kar benglo autonomous council CM ake hai Dr. Tuliram Ronghang ke japon tim kar benglong ahin pen akejoi pen pota ki pipon labang ke first phase tam alo non mangke second phase lo labang so ki pipon long pop labang ke itum Langlokso arat atum sitame aning arong piklo lapen itum tim kar benglong lapen itum CM Dr. Tuliram Ronghang pan ke itum suru rek nangchi labang ke lason mesen asai ke klempon itum kar biak khai pan lapen kar benglong arat pan labuson ki mesen asai ke deng pon pakke itum
kardom mate kachuru bangke pajir ponlo nitum korkanti mondol hoi penstame nitum dak kedeng pon la bangke nitum local MNC anpartak Karbi Anglong Autonomous Council Speaker mate Chairman akahe Rajutu Susar nang pin khada tengsi nitum mondol committee ahin pen along tin mate ahabar tin penstame nitum adim andam pensi nitum akejoi pen pota kedeng pon asai bangke pini la bangke keceng pon Besar pini bangkan masih ron pondok kota be. pini la bangke litum dak Langlokso ha war phandat abangsi pak pharu kothom sose apata bangke nitum la bangke pini dak